Jongle kihehna thu nangho dinga bol hahsa behseh chu keima koma hin lut tauvin, chuteng keiman athu ngaito nange, tin kana seitai. Chutichun hiche pet hin keiman nangho bol dinga thilkhoh jouse abonchan thupeh dolin kapetai. Chuin eiho Horeb a kon chun ikipat tou uvin, chule Pakai thupeh bangbangin, namusau gammang lentah le tijat umtah, Amor mite thinglhang jotna lampi ijot pai kit uvin, chujouvin Kadesh Barnea ilhung tauve. Hiche chun keima najah uva kaseije, Pakai i Pathen uvin eiho eipeh u, Amor mite thinglhang gama hung lhung nahiu ahitai. Vetan, Pakai na Pathen uvin namasang uva agam hi ana koisa ahitai. Pakai napu napateu Pathen in nahil bangbang uvin chetou un lang, agam hi galo jeng uvin, kichat jong bol dauvin, meidoi jeng jong bol thu dauvin, kati. Hiche phat chun nangho nabonchan keima henga nahung uvin, chule nasei tauve, eihon imasang uva mi sol masau tin, amaho hin agam chu eiga vetphei masat uhen. Chule itobang lampi pentah ijot tou uva akhopi chengseu hi asunga ilut thei diu ham, ti eiho henga thu hin nungphut kit uhen, natiuvin ahi. Nangho thusei chu ken jong pha kasa lheh jengin, hijeh chun phung khatna konin mi khat cheh kalhengdoh in, nalah uva mi 12 kalhengdoh pai tan ahi. Chule amaho hi akitol uvin thinglhang lama achetou un, Eshcol chu agave thiuvin ahi. Chule gave ho chun akhut uva gamga phabep jong eiho henga ahin posuh peh uvin, ahin polut uve. Chuti jongle amaho hin eiho henga thu ahin polut uvin asei tauve, Pakai i Pathen uvin eiho eipeh nau kho gampha ahi, atiuve. Ahivangin nanghon chetou ding nago pouvin, Pakai na Pathen u thupeh donan adou mahmah nabol jo tauvin ahi. Chule nanghon napon in lungting uva naphun jeng uvin nasei tauve, Pakaiyin eiho eihot jeh uva Amor mite khutna pehdoh a suhmangsah dinga Egypt gama kona eihin puidoh u ahibouve. Hoi koma eiho iche toutou dingu ham? Isopiteuvin eiho eimi akikai hung sohkei jin. Hiche kalvang jong hin keihon agam sunga chun ana kim. Hiche phat chun keiman najah uva kasei, hiche miho chu bangtah in kichat tauvin lang, tijat nan jong gelda jeng uvin, nakai uva pang gamasatpeh uvin tin, Egypt gama nangho mitmu changtah a nabolpeh bangbang uvin, ama mongmongin nangho dia gal nasah teitei diu ahinai. Chule nache thip noi jenga jong min achapa apoh banga Pakai na Pathen uvin nangho itobanga nahin poh u hitam ti namusau tobang bang chu hijeng ding ahi, tin kaseiye. Ahivangin tu hiche kasei Pathen chu ahi. Namasang uva lamkaiya banga ponbuh nason nadiu ngahmun naholpeh peh jeng uva, jan tengle meibonga napuijuva, sun tengle meilhanga napuijuva, nache nadiu lampi nahin uva, navesoh tan. Hijeh chun aman alunghangin akilhahsel jengin hitin ana seije, hiche thanggilouva mite chapa Caleb hin bou agam chu muntin, chule aman agachotsa gam chu ama le achate kapeh ding. Inem itile, aman lolhing tah in Pakai nungnung ajuije, tin ana seitai. Nangho jal in Pakai chu keima chung jenga jong alunghang jengin, hijeh chun aseije, nangman jong hiche gama hi nalut louhel ding ahi. Namasanga dingpa Nun chapa Joshua chu lut ding ahi. Ama chu tilkhou jon, ajeh chu ama hin agam khu Israel alosoh ding ahi. Hiche kalval jong hin nanghon unau chapang ho hi mi ding ahiuve, tia nasei chengseu jong hi, tia nasei chengseu ahile, nachateu tulaiya apha ase hetna neilou ho hin gamsung khu ahin jot uva, keiman jong amaho hiche gam hi kapeh a, amahon alouva chenna a anei diu ahi. Nangma dingin vang kileijin lang, twikhanglen san jonin gamthip noi langa tan, eina ti. Hiche nung chun nanghon neidonbut uvin, kajah a nasei uvin, keiho Pakai dolnan kachonse tauve, Pakai i Pathen uvin eithupeh bang bang u chun, keiho kon tou bung kating, chule gal chu gasat jing tauvin nati uve. Chujongle nangho amichang cheh in ama ama galmanchah cheh nakigot uvin, nakong nakigah song khel tauvin ahi. Hitichun thinglhang gamsunga kon tou ding chu pai chan bou nagel uvin, chuin Pakaiyin keima jah a aseijin, hiche ho ahin seipeh inlang, chetou tauvin lang, gal chu gasat hih in.